Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral, bienvenue aussi sur Piment TV. On est sur Kanal Austral, bien entendu sur Piment TV, dans la zone de l'océan Indien, comme Madagascar, Maurice, Mayotte, Comores, Seychelles, Rodrigues aussi. Défoi nou oubli Rodrigues, excusez nous Rodrigues, parske nou oubli défoi de tan zan tan. Mé zot lé loin, 500 kilomèt de Maurice, é ankor 150 kilomèt ant Maurice, La Réunion, au total i fé 650 kilomèt laba. Mé nou fé azot in ti koukou comme d'habitude. Aujourd'hui, dans cette émission Parole d'artiste, nou na le plaisir d'avoir un groupe, un groupe comme nou yèm, un groupe ki lé, i reprézant tout sak nou lé, un groupe de maloya aussi. Hein, le groupe i apèl Soulangé, Soulangé, Soulangé. É nou na le plaisir d'avoir avec nous l'un de son leader, le chanteur et tout. Banna i apèl aou Ti Guinguin. Oui. Bonjour, koman i lé ? La mèm, dousman, dousman. Ah, ma la di mal, ma la apèl aou Ti Guinguin. Kan mi domann aou talèr la konmsa, koman mi apèl aou pou ékri dési mon tablo dan le fon laba, la, banna i di amoin konmsa, apèl aou Ti Guinguin. É kan mi ardomann aou, ma lé parèy, Ti Guinguin, oubien Soulangé. Voilà, Soulangé, Ti Guinguin, i dépan, hein, parske nou lé La Réunion, é té la mi apèl Frédéric, laba Ti Guinguin, laba, é in not, in not, in not, sé... Kan moin té pti, banna té apèl amoin Ti Pis. Ah, ou konpran, la ? Ti Pis, in profésèr lékol, sa fé in profésèr, in mèt lékol, la, kan moin té pti, hein. Té tèlman pti, té di amoin, ah, le ti pis, le ti pis ki sot de partou, la. Du coup, la rèsté, apré, ziska kan moin té o kolèz, banna té apèl amoin Ti Pis. Mé non, ouais, pa Ti Guinguin, parske té in pé pti, koman ? É ou lé in pé pti, pé pti, mé ou fé bonpé dézord. Konm moin, sa, konm moin té jenn, sa, sé sa, oui, oui, voilà, voilà. Parske ou banna la kri aou Ti Pis, mé mi vé dir konmsa, hein, dèrièr kalkilatris, dèrièr lordinatèr, té mèt in pis mèm sa. Ah, ben oui, koman ou voi sa, ou Ti Pis, sa, sé in not zistoir ankor, sa. Hein ? Alors, Soulangé, c'est quoi ce groupe Soulangé, là ? Sé in group La Réunion, sé koi se group ? Sé in group, voilà. É Soulangé, déza, sé in asosiasion de Bras-Panon. Oui. É sé in group de La Réunion. Voilà. É talèr, ouais, di amoin, kan arivé konmsa, di amoin, hein, sé in éta d'éspri avan tou. Ben voilà, voilà. Soulangé, sé in éta d'éspri pou dir konmsa, Soulangé vé dir konmsa, la, hein, koi ki ariv, ou tap dedan. Ah ouais. Voilà, sé in vèrb afrikin, i vé dir tapé, tapé. Mé pa di tap son kamarad la, pa di zafèr la konmsa. Koi ki se pas, zordi ou la di amoin, vien, nou tap dedan. Domin ou di amoin konmsa, ou gingn shant lopéra, ou ? Koman mi sa di aou non, sinon ou di amoin, vien pa. Ah, sé sa Soulangé, ouais. Sé sa son, dakor, dakor, zistoir lé la. É Soulangé, sé pa rienk aou tousèl, Ti Guinguin, hein, néna in pakèt dalon avèk ou, hein. Ah oui. É la, laba, lot koté laba, banna lé laba, hein, néna Joël laba, néna Jean-Marie laba, néna Jean-Thierry la, néna Willy lot koté laba. Nou nora lokazion de voir azot talèr kan va ni fé in ti morso pou nou. É néna ankor dot ke lé pa la pou travay. Oui, oui, sé in gran fami, sa. Sé in éta d'éspri. Néna konbien de moun dan le group Soulangé la, alor ? Dan le group Soulangé, nou lé a nèf mizisien. Épi, ben, néna osi dé gars ki èd anou a la teknik osi. Dakor. É donk, nou lé in total d'a 11, koi. Ah bon, dakor. Donk, i vé dir konmsa, sé in éta d'éspri, sa, sé daou i gingn fé avèk ali, avèk amoin, avèk amoin. Tout mèt la min. É i mèt la min, épi in sèl min i gingn pa fé in gro bravo, hein. Ouais, ouais, hein, fo lé bon, alor, hein, pou sèt zot i gingn fé, mé kosa zot i gingn fé konmsa, la mizik a la maloya ? Kosa nou gingn fé maloya ? Oubien sé moin la tronpé, sé pa rienk maloya, la ankor dot zafèr osi zot i gingn fé. Ah non, mé maloya, mi vé dir konmsa, é la, kosa nou sa défann sa, maloya la fine fé son zistoir, maloya, hein. Nou fé pa maloya, moin lé maloya. Ma pa bezoin fé maloya, moin. Kan ou voi amoin, kosa ou voi la. Hein. Apré, mi vé dir konmsa, nou Soulangé, sé déza lo maloya, koman ou di la. Épi, sé pou dir, ou koné kosa la fé lo pèp rényoné, sé in kari mélanz, ouais. Sé in kari mélanz avèk zorèy, èspagnol, portigé, mi koné pa tout, mi pa aprann tout mon leson, zarab lavé tout sa la. Donk pou nou la, hein, é Soulangé, sé lo kèr maloya parske ladan nou sa, é Soulangé, sé in éta d'éspri, mi vé dir konmsa. Ladan, ou pé rotrouv bonpé de shoz. Apré, i pé pa èt maloya parske nout pèp lé isi miltirasial. Donk, néna isi noir, malbar, zafèr zorèy, néna tout sa la. Ouais, ouais. É anou la, hein, la, nou lé ankor o débi, mé anou, nou lé la pou démont tout sa la, nou. Donk, mi vé dir konmsa, maloya, sé kèlkesoi i bat dan lo zafèr la. Ali bat dan lo zafèr, é lo pèp rényoné, nou lé isi, nou la viv avèk tout sa la, avèk tout sa la, zorèy, zafèr konmsa. Donk, kosa nou la aprann maloya la pa pou aprann anou, sa sé in afèr de kan ou lé né, soi li rant dan out pié, soi li rant dan out né, li rant in plas. Lé né avèk, ou dir. Voilà. Ah, hein. É apré, mi vé dir konmsa, anou, sak nou èmré démontré, sé ke le pèp rényoné, nou in égzanp, nou, pou partou, tu vois. É sé sa, sé ke maloya, nou la pi a démontré, mé mi vé dir konmsa, a la baz di maloya, gard ousa nou sava la, nou mèt tout pèp an zafèr la, pankor ariv tout pèp. Nou vien, nou la, in, di banna. Ouais. É sé sa, Soulangé. Mé sé in baz de mizik maloya, in, parske, voilà, la komans konmsa. Néna dé sati, néna dé roulèr, voilà, voilà. Mi koné pa si néna kayanm, mé mi pans ke néna. É tousa, i form in mizik a baz maloya, mé ou arèt pa solman maloya, zot i sava in ti pé pli loin, zot, non ? Voilà, voilà. Zot i kolor lo maloya, oubien sinon zot i revizit ali in ti pé ? Nou kolor pa lo maloya, nou dir konmsa, konm nou na maloya, défoi maloya i vé dir ou la mizik, sé pa si, amoin, mi koné pa dot, moin. Mé mi dir konmsa, maloya, nou kolor pa li, nou dir konmsa, banna la komans mèt ali an valèr. Nou sa sèrv in ti bout lo shomin pou dir konmsa, ou koné koué ? Nou maloya konmsa, parske ou koné koué ? Si navé pa mésyé Zorèy la pou aprann amoin lékol la, té pa in zafèr. Si navé pa lot Rouz oubien, sé pa, pardon, zafèr. É sé sa. É sé zis pou dir konmsa, ou koné amoin, mi marsh èk sa. Mi marsh malbar, malgash, koman. Ah, ou, si mi konpran bien la, in, ou lé pou le viv ansanm, konm i di, in, mi anploi dé mo banna i itiliz, in, ou koné, défoi, nou fé sanblan de kroir ke nou lé intélijan, mé nou pran sa, le mo banna i di, épi nou fé parèy. Le viv ansanm la, lé inportan pou ou sa, sétadir viv avèk le Zorèy lé la, le Malbar lé la, le Shinoi lé la, le Zarab lé la, le Kaf lé la. Anfin, lé pa péjoratif konm i sit konmsa dé zétni, non, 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 mi sit sa konmsa, défoi, i fo fé atansion parske kan ou sit dé zétni, parske ou koné la lang, la léjislasion fransèz i intèrdi de kontabiliz lé zétni. Atansion, in. In, fo pa dir ke néna 50 Malbar, 60 Kréol, 40 Zorèy isi a La Rényon, i fo pa dir sa, in, parske lé intèrdi de konté. Ah, dakor, dakor. Mé par kont, nou pé dir ki égzis dé zétni konmsa. Mé si banna i antann pa, ou pé dir. Mé i antann pa, zot la, in. Dakor. Néna bonpé i gard pa télé. Ok. In, bin, sa, tanpi pou zot, in. Zot i rat in bon afèr, zot la, parske zot i rat sak nou anvi, ou la anvi fé konprann azot ke pou viv isi, i fo viv ansanm tout le moun. Voilà. In. Sé sa nout pèp, sé pa la poin. É si i fo rasanblé tousa la, i fo rasanblé tousa otour d'une mizik, é ou la shoizi in mizik, sé le maloya. Voilà, voilà, voilà. Maloya Soulangé, sa. Voilà. Maloya. É dan bann tèks ke zot i fé, kisa i ékri lé tèks, aou mèm, oubien in ti pé tout le moun ? Ah, moin mèm. Ou la lir in pé osi ? Moin, poukoi lir, té. Poukoi lir ? Bin, ou donn amoin in papié, tout pou moin lir, alor. Sa ma donn aou in papié pou lir. Lé bon, oui, li donn, li lèv épi la kaméra i koup son tèt, mé lé pa grav, parske si nou lé an dirèk, nou la isi, in. Pa bezoin la tèt, Soulangé. Nou manz la mori, nou manz pa la tèt. In, é lalbom, la rant dan out posh, lalbom la ? Ah, nou fé ti lalbom, mé bon kalité. Lalbom de posh. In, é la dsi, Soulangé la, in, é ou na pa ke morso la, tout bann morso lé la, di la, la, i fé rienk maloya, parske défoi ou fé in ti zafèr, moin la ékout in ti pé out bann klip, in ti pé out bann morso la, défoi i sort in ti pé di maloya. Non, li pé pa sort di maloya. La baz i rès maloya. Voilà. Ah. Mi vé dir konmsa la, in, é parèy la tèr, parèy zafèr, sa, in, lo maloya, sé lo batman de kèr. Mé apré, ou na bezoin poumon, ou na bezoin zafèr konmsa. Konm la, ou konpran la, nou, anfin, mi konpran pa tro, mé lé pa grav, sa konpran dan in instan, i pé pa sort di maloya, parske moin lé maloya, mon frèr. Ouais, ouais. Si moin la, si mi shant, nana tronpèt, nana zafèr konmsa, i poura zamé sort di maloya. Parske moin dan maloya, maloya, i vé dir koz bonpé, ou koné, parlé abondaman. Ah bon ? Azot i di, amoin, mi koné, voilà. Maloya, i vé dir in provèrb afrikin osi, é di vèrb maloyé, parlé pa bonpé. Mé moin na sa, moin. Hein ? Kan ou koz bonpé, sé ou gingn tro doulèr. É ou gingn pa dir ali, ou va dir lot. Sé sa, lo. Ah, voilà. Dakor, alor, ok. Déboush ali, déboush ali. Déboush ali, mi déboush ali, moin, mi di, moin déboush ali, déboush ali. Mi déboush ali, hein. É la, si mi déboush ali, mi oi andan la, néna in bonpé, na kaf milé. Oui. Sé koi sa, se kaf milé la ? É kaf milé, sé, i reprézant la, koman ou oi amoin la mèm. Donk, mi vé dir konmsa, é lé i di aou kaf milé, é i di, gard kaf la, koman i lé, lé zié blan, konm di, lé zié lé blan, ou koné, lontan, ou apré manzé, oubien ou na in ti pé lo vèr, lé zié, é dan tout sé zéta, koi. Ah, ouais, ouais. Ou oi, i di, ou na gro lèv, gro néné, mé mi vé dir konmsa, sé sa, moin. É moin pré asim sa, moin. Ouais, ouais, ouais. Ah, moin Soulangé, moin Soulangé, i vé dir sa. Hein. É sé sa. Mé kan ou la ékri se morso la, hein, kaf milé, hein, lavé kèlkin la koz dési ou, la ariv in ti zafèr pou ékri se morso la, oubien sa, ou la lévé in soir le matin, ou la dormi, lo soir, kan mi dor, mi lèv pa, moin, kouzin. Ah, sa, sa, mi koné pa si lé mantèr, apré, kan mi dor, parèy, mé mor la. Kan i dor, i dor. Kan i dor, i dor. Kan i dor, i dor. I fé pa, voilà. I fé pa rien. Voilà. Kaf milé, sé pou dir konmsa, moin, mi lé konmsa, parske apré, bon, antan osi, i di, é, ya boulé, malbar boulé, zafèr, moin, mi vé dir konmsa, moin, la, hein, domoun, défoi, i domann amoin, ah, ou orizin malgash, ou ? Amoin, mi di, moin, in kaf, moin. Amoin, ou va di amoin, zordi vien koté malbar, vien, mi in kaf, moin. Moin, in kaf, moin. É sé in définision koman moin mi lé. Voilà. Moin, mi vé dir konmsa, ou amenn amoin zarab, ou amenn amoin zafèr, partou ma fine, pa partou, momon, amenn amoin laba. É sé sa, mi vé dir konmsa, moin, nou na poin de préjizé, amoin, kaf mi lé, oubien zafèr, parske ou koné, la shanson, sé, i di kaf mi lé, mé otour de sa, nana in tèks, nana in konpréansion, nana in éta d'éspri, lo zafèr i pozé sa. Mé sé osi pouvoir, ou ékout, ou konpran lékèl ou fé, ou analiz lékèl ou fé. Sé sa osi. Soulangé, mi vé dir konmsa, nou lé la pou dir, rappelle-toi. Sé bokou sa osi. Parske ou koné koi ? Moin, mi pans ke nou sa vit, é na pé de tan la pasé, nou la oublié. Dévlop pa le sizé. Nou tourn pa tro la tèt dèrièr. Hein, é nou vé pa. Nou vé pa. É pourtan, nou koné dan nout tèt, pa bezoin tourné, nou, zafèr dan nout tèt, ou la véki. Sa marké, nou na mal o gou. Oui, oui. Hein, mé ou koné in afèr. Na bann dalon la, ou laba la, na Joël, na Jean-Marie, na Jean-Thierry, na Willy, tout banna laba la. Yes. Nou zot konmsa, banna i vien, i ramèn in ti kou zot matérièl, té la. Épi fé in ti morso, le morso Kaf mi lé. Hein ? Kaf mi lé. Kaf mi lé. Ninport. Fé ma Kaf mi lé. Kaf mi lé. Bin, Kaf mi lé. Lé bon ? Bin, ok. Hein, lé bon. Ah, moin, mi lès aou, moin, mi sava. Apré, nou artrouv apré, lé bon ? Dakor. Alé, à tout de suite, alor. Kaf mi lé plak, kafé griyé, lou di plak, mi lé ti louvèr larivé. Kaf mi lé plak, kafé griyé, sové lé koni, a fouké la mayé. Kaf mi lé plak, kafé griyé, kolé, kolé, né, né, moutan ma lévé. Kaf mi lé plak, kafé griyé, an grin di nou lé batay lé mové. Ti di moin lé noir, moin lé vilin. La pa bezoin kritik amoin. Lo kèr moin nana dan mon min. Sa mon papa la donn moin. Kaf mi lé blak, kafé griyé, lo zé blak, konm dé lé di louvèr la lévé. Kaf mi lé kafé griyé, langaz la mayé, barok so kozé. Kaf mi lé blak, kafé griyé, an grin di nou lé batay lé mové. Fami lé noir i fé rien. La pa bezoin kritik amoin. Lo kèr moin nana dan mon min. Sa mon papa la donn amoin. Rien pa pa fé. télé, di louvèr la arivé. Ben, nou rovoila apré se morso Kaf Milé, Kaf Milé, ben, é ou lé sir kan ou dans morso konmsa, ou shant morso konmsa, ou lé vréman dan out éta normal ? La pa boir in ti kou avan ? Oté, sa i fé parti la kiltir rényonèz. La, i parl pa boir, la, i parl pa tousala, la. Non, mé parske la loi, la, sa, avan, bann demoun i sa apèl amoin, i sa anvoy amoin mésaz si Facebook, i sa di amoin konmsa, ou lé sir ke ti gin-gin, la, i pé rien. Parske sé out fason mèm de dansé, sé out fason mèm d'èt sur sèn, sa. Hein, ou na sèt mark de fabrik la, sétadir ou sur sèn, i pas debout trankilman. Ben, afèr amèn amoin la. Ah ben oui. Si la mèt aou la, la mèt aou si in sèn, sé pou dansé, oui, voilà, pou, parske pou pran la mizik kan ou mèm. Sèt mi gingn pa di la. Hein. Wa, wa, ali, ou. Hein, hein. Aou intèrprèt aou a out fason. Hein, hein. É sé osi sa, Soulangé, hein. Zordi ou va wa ali konmsa, dé, troi zour, si ou la analizé é ékouté tout, ou di, pa di sa, i até. Hein. Hein ? Sé sa, sé in éta d'éspri. Sé, rapèl-toi, lé vié, i tap for, i fé pa mal, la. D'akoté, la, i kogn. Lé trè filozofik zordi, hein, lémision, hein, parske la, nou sa loin, nou, moin, té éséy konprann dopi talèr, moin, mé i di kan i konpran pa, la, kan ou parl filozofik, é filozofik, é apré, i koz pa langaz la, moin. Non, non, mé sé ke out zistoir, i fo tourn la tèt dèrièr pou rogardé, la, linportan. Hein ? Lé trè inportan, ou na rézon, ou na tout à fait rézon. Mi koné pa, mi shèrsh pa la rézon, mi shèrsh a dir sak, mé Soulangé, sé sa, sé, mi shèrsh pa la rézon, nou, mé èske dan bann tèks ke ou fé la, la, hein, ou na le mèm éta d'éspri kan ou ékri ali, sétadir ke kan ou shant ali, ben, bien antandi, ou na le mèm éta d'éspri, mé èske ou relat tousa dan bann tèks, sétadir ke ou di osi, i fo pa tourn la tèt, i fo tourn la tèt dèrièr, fo la rogard dèrièr pou mié avansé dovan. Tousa, tousa ou di dan bann tèks. Hein ? Oui, oui. Voilà. Ah oui, la, ou na de koi la. Mé na de koi la, parske di amoin, hein ? Voilà. É néna osi, néna osi pa la vérité. Oui. Hein ? É, sof in foi. Oui. Sof in foi. Sé in bon ékspresion kréol, sa, sof in foi. Voilà. Hein ? Sof in foi. Sof in foi. Hein ? Voilà. Kosa i vé dir, an fèt, sof in foi ? Sof in foi, kosa i vé dir par la ? I vé dir konmsa, tout èt imin ke nou lé la, hein ? Sof in foi, li tien a kékshoz. Ouais. Nana i tien, i di, bone fèt maman. Nana i sa 1er zanvié laba. Nana i sa laba. Nana li fé son ramadan. Nana i di konmsa, é nou va alé loin, mé pa pou, é, mé, ou konpran ? Sé sof in foi, tout le moun néna kékshoz a, é ke li kroi an li mèm, ke lé vré ou pa vré, lé pa sa, sé sof in foi. Sof in foi. É sé in éta zénéral. In éta zénéral, alor. In éta zénéral. Ouais, ouais. I vé dir konmsa, tout, a tout moman, nou pé èt tout. É ki ke ou soi, la poin jij pou la vi. Sof in foi, na kékshoz ke ou rèspèk, ke ou di, ah ben oui, mé amoin, kan ma pété, ma di pardon maman, mé sé sa ke ou rèspèk. É lot, li di konmsa, amoin, tou lé 1er zanvié, zafèr. Lot, li di konmsa, amoin, mi lé alèrzik sa, mi manz pa sa. Sé sa, sof in foi. Sé, sof in foi, nou na in rèspé pou kékshoz. Peu importe du bien que du mal, parske nou viv avèk sa. Na droit, gosh, banna la fé dé zié, la fé dé né, pa pou rien, sa. Sé in kalkil, sa, wa. Sof in foi. Voilà. Té, sof in foi. Fasil a konprann, doi èt difisil a dijéré. Voilà, voilà. Parske la, lé bien ke ou poz amoin la késtion, kan ou ékout, ou antann pa sa, hein. Ouais. Hein, ouais, ou na in tandans, é fo pa oublié, amoin, mi di konmsa, amoin, é, ou di amoin, kèl relizion ou lé, amoin, kaf, moin. É, kosa ou fé, ou ? Amoin, kaf, moin. Ah, kosa ou fé, amoin, mi fé la relizion La Rényon, moin. Donk, mi di konmsa, domin, mi sa dans la trans èk zorèy, apré, domin, mi, koman, mi fé, da, di, da, di, da, di, da, di. Domin, mi, lé konmsa, amoin, sé sa, moin. Sé sa, Soulangé. Ah ouais. Ou adapt aou a tout sitiasion. Ah, i tap dedan, i di aou konmsa. Kosa i lé nout fors. Nout fors, sé ke La Rényon. Mé sinp, sa, pou moin. Lé pétèt konpliké, pa pou sèt réfléshi bonpé, sèt la poin bonpé néron konm amoin la, hein, lé sinp. Lé sinp. Kosa i lé La Rényon ? Kosa i lé nout fors ? Nout fors, sé, gèt sa, nou na tout, tout i vien dan nout péi, nou lé kapab ankésé. Apré, nou pou ékout domoun, sé sa nout fors. Moin, Mé bon, pou moin, rézimé la, sé kan ou poz aou bokou tro de késtion ke ou sava, ke lèr ou vien. Alor, néna in dikton la di ke kan ou konpran pa la, in, ou lèv le doi. Non, la di, kan mi konpran pa, in, mi di, mé dakor. Sé kan mi komans a poz dé késtion, sé la ou ke mi komans a konprann. É sé la i fo fé atansion de moin. Sa lé vré. Parske kan ou konpran pa, ou di dakor, lé bon pou fini avèk sa, pou fini, voilà. Mé kan ou komans poz dé késtion, ou komans éséy de konprann la, sé la ou devien danzéré. Le kréol, ma touzour avoir sé problèm dan ma vi, é moin lé pré a asim sa, parske mi vé dir konmsa, moin, mi vé dir konmsa. Tout à fait, sé sa, sé kan ou shèrsh a konprann in ti égzanp. É nou lé katolik, va dir konmsa, alélouya. Bin, akoz toultan i di alélouya ? Sé in késtion bèt, mé fodré nou savoir. Ou voi ? É sé kan ou shèrsh a konprann, konm ou di konmsa. Mé apré, nou lé la pou shèrsh a konprann é a donn nout opinion. É nou atann pa forséman dé bone répons. Mé d'apré out atitid de lot koté, sé la ke nou pé avansé. Sa osi, oué. Pa bezoin kozé, sa, na dé zès, na dé trik ki tronp pa. Oué. Apré, ou na dé tit in pé pli, mi diré, in pé pli tèr a tèr, in pé pli fasil. Siro kann. Oui. Siro kann. Siro kann, oui. Sa lé dou, sa lé sikré. Oui, voilà, voilà. Solman sa, i atir fourmi, sa ? Oui, i atir fourmi, mé déza, mi vé dir konmsa, a la baz la, in, siro kann, non. Lo shanson i di konmsa, siro kann ma émé, koup kann la ma lé. Ou yèm siro kann, ou apèl koup kann. Désik kann ma émé, défris kann falé. Ou yèm désik, ou apèl défrisé. Sé dir konmsa, si ou vé kékshoz, in, vien shèrshé, mon frèr. Ah, dakor, alor, ok. Ou konpran ? Mi konpran. É lé shanson de Soulangé la, in, é shakinn i pé intèrprèt ali de troi fason diféran, mi diré. Ah bon ? Mé apré, néna lé pli intélizan, i pouré fé kat, ou pé pran ali konm désèr, konm diné oubien konm soupé. Ma té koné le premier degré, le deuxième degré, voire même le troisième degré pou in pé moun in pé pli intélizan, lé pa konm nou. Voilà. Néna mèm ziska katrièm degré, la, in. Néna in ti tèks ladan. Néna in ti tèks ladan. Fo nou ékout, nou aprésié, épi nou manz ali, é apré nou, kan fine manzé, ou koné. Voilà. A l'intérieur, ou néna in ti, de out album, in, ou néna in ti revi, néna, bon, déza tout lé morso. Apré, ou ésplik in ti pé, néna lé tèks de tout bann morso, voilà, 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 parske l'inportan de mèt lé tèks konmsa dan l'album. Lé trè inportan parske Soulangé na son langaz osi, li, oué. É défoi, nou pé mal intèrprété. Oué. Donk, mi vé dir konmsa, na dé mo, pétèt ke kan mi shant, mi kol, mé i fo pa kolé. Oué, oué. In ? Mé i fo fé atansion, tousa lé ékri, in ? Lé zéspliké, parske Soulangé na son langaz osi. Mé tousa lé ékri dan in kréol bien shé nou, in, dan mon kréol, in. Bin, é le kréol néna sèt partikilarité, sé ke i fo bien lir pou konprann. In ? Sétadir ke na dé mo dedan ke l'inn i ékri in manièr, lot i ékri in ot manièr, ah, moin, mi ékri mon manièr, moin, in. Out manièr. Donk, i vé dir k'i fo fé atansion. Donk, sak ou vé propoz demoun, sé ke ou i ékout l'album. Apré, sé in ti térapi, sa. Li koné tout suit. Mé li konpran pli vit, o final. Oui, li konpran pli vit, mé mi vé dir konmsa, sé osi in ti térapi an mèm tan. In ti térapi an mèm tan. In ti térapi an mèm tan. Voilà, voilà. Li va konprann, mé zordi, li pran sa konmsa, domin, li di, ah, momon, li la pa di sa, ya. Apré domin, mé kèl ou la shoizi ladan ? Mé la vi, lé koué ? La vi, sé sak ou la shoizi. Mé sinp. In. Mé la vi, défoi, ou shoizi pa. Non. Ou sibi. Oui, tout à fait. Néna bonpé d'moun konmsa. Tout à fait, tout à fait. É sé la lé pa bon. Voilà. In ? Donk, Soulangé, li sibi pa, li vi. É sibi, mé moin, mi pans ou na tout à fait rézon. Nou sibi touzour la vi. Ouais. Mé sak mi té voulé dir, sété, nou sibi la vi, mé ke nou sibi, nou sibi pa, i fo le viv. Ouais, ouais. Donk la, in, ou di, ouais, ouais, sé rienk de plinn aou, ou va fé du bri, mé pou ki é pou koi ? Sé sa. Sof in foi. Sof in foi. Sof in foi. Voilà, sof in foi, tout le moun na in rèspé pou koi ke se soi. Voilà. Soi li kraz pa foi, mé soi li fé, sof in foi, tout le moun. Sof in foi, li konpran la mizik de Soulangé. Sof in foi, li konpran pa. Mé si i ariv dézièm foi, la, li va konprann. Voilà, oubien le promié, li va konprann, le dézièm foi, li la mal lévé, li di, ah, la, la, lé konmsa, lé konmsa, sé l'humeur du jour. La shanson, lé ékri, i rès la konmsa, li. Mé sé selon nou. Anou, zordi, nou ékri konmsa, mé tout zafèr lé déza ékri. Nou fé ke répété dan la vi la. Hein ? Mi vé dir konmsa, zordi nou di nou invant, nou invant, moin, mon opinion, moin, nou invant rien. Nou rokopi. Ou lès amoin boush bé la, ou konpran. É, mé mi atann in késtion pièz, parske talèr té pa mal sa, sèt... Non, sa fé in foi. Voilà. Sa fé in foi. Ou konpran ? Sa fé in foi. Mé moin, mi yèm, parske, ou konpran, mi atann in késtion. Dopi nou la komans lémision la, hein, mi konpran pa tro, mi éséy de konprann. Mé la, sak mi éséy myé de konprann ankor la, sé parske, bon, Joël lé ankor la, hein, Jean-Marie osi lé la, pétèt banna i gingn, oui, li osi avèk son roulèr lé ankor la, hein. Oui. Banna pétèt i konpran in ti pé myé ke moin. Parske banna la, i viv dedan avèk ou. Hein ? Voilà. Nou sa rovien in ti kou, é apré, é, morso sa fé in foi la solman la. Lé gayar sa, hein ? Sé, hein, kan i komans konm in slow. Oui. Prèsk. Dousman, dousman. Apré, sa va. Sa, sé poukoi, donn zémosion ? Moin, mi vé dir konmsa, oui, le morso lé fé pou sa osi, hein. Ouais. Parske mi vé dir konmsa, ladan, sé, shakinn va, kan li ékout sa, li transparèt a son sos. Li di, amoin, sa i vé dir sa pou moin. Lot i fé konmsa, lot i fé konmsa. Mé apré, mi vé dir konmsa, sé pa in morso pou leson, sa, sé zis in késtion de, nou lé isi, nou lé La Rényon, de nout dignité anou, sé ke nou rèspèk tout sof in foi. Zordi, moin, ma shoizi, par égzanp, mon ti sizé, mé kan ma di sof in foi dan lané, la pi bezoin le kozman, sof dèrièr la, sof in foi, ah, li té pou parl de moin. É sé sa ke nou té vé kozité. Sof in foi ou, sof in foi li, sof in foi la, rogard kosa nou fé La Rényon. Anou, La Rényon. Sa, lo zafèr. Hein ? Lo zafèr lé la. Le morso i apèl Sof in foi. É bin, mi rapèl tout banna. Moin, mi sava in ti linstan, pi banna i romont sur sèn, é avèk tout zot bann zinstriman, épi apré nou fé le morso Sof in foi. Sof in foi. Ok. Alé, à tout de suite. Sof in foi dan lané, sof koman fo fé. Mon nasion labitid mèt boushé manzé. Pou bann zansèt lé mor, tout sèt la véyé. La donn la fors, kouraz pou tout lo lon lané. Sof in foi dan lané, sof koman fo fé. Mon nasion labitid mèt boushé manzé. Pou bann zansèt lé mor, tout sèt la véyé. La donn la fors, kouraz pou tout lo lon lané. Sof in foi dan lané, sof koman fo fé. Mon nasion labitid mèt boushé manzé. Pou bann zansèt lé mor, tout sèt la véyé. La donn la fors, kouraz pou tout lo lon lané. Nou va shanté, dansé, shanté pou aprésié, nou va dansé, shanté pou fé plézir a nout zansèt. Nou va shanté, dansé, shanté pou aprésié, nou va dansé, shanté pou fé plézir a nout zansèt. Lo zour la fèt bonèr, nou tout fini lévé pou 6 èr. Kou promié kav pou solèy éklèr nout shomin galizé. La fimé, la rézine, partou pou boukané. Tout mouyé bann aswar la fine arivé. Yeah. Nou va shanté, dansé, shanté pou aprésié, nou va dansé, shanté. plézir anou dansé. Oh, pou nou zansèt lé mor, pou tout sèt la viyé. La donn la fors, kouraz pou tout lon lané. Sof in foi dan lané, sof koman fo fé. Mon nasion abitié, mèt in boushé manzé. Yeah, maman. Ouais. In boushé manzé. Sof in foi, le morso lé transandan, hein ? Konmsa i di sa ? Ah, mi koné pa, néna i apèl dot manièr. Ah, ben oui, mé bon, sof in foi, i apèl sa konmsa. Sof in foi, lé zafèr lé konmsa. Ou la vi, moin la konpri le jeu de mots. Ah, i komans. Enfin, le jeu de mots ou l'état d'esprit, voilà, mé ou insist, mé ou vien dedan. Ah, donk, i vé dir konmsa, la, hein. Konmsa, oua, kan mi koné pa la, mi lé dakor. Oua, sé kan mi komans poz aou dé késtion, sé ke la ke mi lé pétèt pi tro dakor, mi komans a konprann. É vo mié ou komans poz dé késtion, parske sé la ou komans a konprann. Sof in foi. Voilà, voilà. É la, tout banna la rès avèk nou, la, hein. Joël, sé Joël, li lé. Li lé la. Joël, li lé la. Bonjour. Jean-Marie, ousa i lé ? Jean-Marie, li lé la. É Jean-Thierry, li lé la. É apré, Willy, li lé laba. Willy avèk son roulèr. Aou avèk out sati. Aou avèk out djembé. Épi aou, kayam. Kayam, kan mèm. Mé donk, na prèsk tout lé zinstriman ladan du maloya. Mé ma la antann dir azot talèr la, dir, parske ma té kashèt dan in ti koin, ma té antann azot kozé laba, la, mé antann dir, ah, défoi, mi fé sa, moin, parske pou bien konprann, hein, la, i fo mi koné ou lé kréol. Voilà, la, mi koné ou lé kréol. Ouais, ou ékout dan out zorèy, konm i di. Ébin, ma antann dir ke défoi, mèm zot néna dé kou d'tronpèt dedan, dé sakso, de tanzantan, i vien konmsa, la, vré, vré osi ? Ouais, ouais, ouais. Hein ? Oui, oui. Ouais, é tout sa lé fé pou koi ? Pou anrishir ankor nout mizik ou zot mizik. Anfin, zot mizik, mé kan zot fine shant in kou la, la mi pran ali pou moin, moin mi di nout mizik osi. Bin, nout mizik, voilà, hein. Bin, tout sa lé fé pou dir konmsa, anou la, hein, anou, nou lé la pou reprézant le pèp rényoné. Donk, le pèp rényoné, nana i ékout dancehall, nana i ékout reggae, nana i ékout la trans, nana i fé, ou konpran la ? La trans, la trans, moin té koné pa ankor, sé in mizik té apèl la trans, mé l'afrobeat, é donk, si zot na bezoin oir kékshoz de nouvo, kékshoz de rényoné la, vien gouté Soulangé, lé zafèr. Nana in ti pé tout dedan. Hein ? Lalbom lé disponib partou ? Non, non, la, nou mèm i vann, si ou gingn donn anou in ti koudmin, lé bien. Ouais. É sinon, sa va. Mi gingn donn azot in ti koudmin, mé in ti koudmin la, hein, sé ou mèm va donn aou, parske, konm la di, aide-toi, le ciel t'aidera, la, hein. Bin, mi lès aou lokazion, la, gard Richard lot koté laba, dèrièr la kaméra laba, la. Épi ou lès aou in niméro téléfone pou ke lé jan la bezoin ashté out albom, oubien bezoin azot pou dé prestasion, oubien la bezoin azot pou fé in sèn, et cetera, la, hein. Parske néna bonpé d'moun i rogard la, hein. Ok. É néna bonpé la, le kapèl amoin pou gingn zot niméro la. Mi di Richard tout suit dèrièr laba. Ok. Donk, si zot vé in ti CD Soulangé, apèl anou dési. Kèl ladrès Soulangé, Joël ? Ah, bin, pas par Facebook épi trouv Soulangé, voilà. Soulangé Maloya, sur Facebook, Soulangé Maloya, S O U L A N G U E. Nana lo ti ladrès, zafèr, mé lé marké isi. Voilà. Richard, de tout fason, lé ékri la desou la, hein, ladrès Facebook. Bin, ladrès email dèrièr osi. É nana ladrès email dèrièr osi. Soulangé.officiel@gmail.com. Dakor, alor, lé bon. Voilà. An tou ka, mèrsi bien, hein. Eh, si falé kozé dopi, bah, ziska domin matin, nou koz mèm, nou koz mèm. Oui, oui, oui. Tèlman le zafèr lé filozofik, lé transandan, koz pa nou konmsa. Lo zafèr lé soulangé, lo zafèr pa, la nou koné pa kosa pou di la, parske la ou la invant in nouvo mo, soulangé. Non, non, non. Non. Oui, oui, oui. Nou invant pa in nouvo mo. Talèr nou la di nou. Tout zafèr té déza la. Voilà, tout zafèr té déza la, té falé trapé. Voilà, ou la parti trapé. Bon, ah, mé pétèt banna la amené pou nou, moin la gingn in ti pé. Ah, la, sa dépoz pou zot, la. Ok, alor, an tou ka, mèrsi bien. Mèrsi a toi. Nou lété avèk le group Solangué dan sèt émision ke nou apèl Parole d'artiste sur Kanal Austral é sur Piment TV. Nou artrouv la proshèn foi. Mintnan, zot i koné shomin ousa i lé. Ok, pa de problèm. Alé, nou artrouv la proshèn foi. Mèrsi a zot. Alé, bye. É bon.